Giadiva Harja Gaeilge gamer an seo, agus inniu tá mé ag immert Mario Kart World an héad cluiche atá agam ar an Switch 2, agus bé mé ag cur inniu go Gaeilge trí dúchlean atá ann sa cheantar is fearr sa cluiche Moo Moo Meadows leis an pársa is fearr sa cluiche an bog bíide atá agam an seo. Anéis is galanta an rairc seo bheithí romham a thanáit. Sé seo go díire an Gaelstat a bheith agin le amháin le codú dé, fear mór agus bheithí a thanáit gan Gardaí, gan Sasannaí, gan cólachtaí mór Americaní. Ó yo, tambu agam! Anéis bé mé ag eitilt thar an airm in aice leis an mhuileann githe an seo. Tá sé seo cósláán samhailte mar eitil an Boeing. Tuirlint Ryan ar a bhí an. Agus tá sé le feiceáil nuair atá mé san air nach bó bainne atá insi, mar sin béna bhíogan sásta go leor leis an cluiche seo. Agus ar rálinn ar tóir Monty Mól inis, sais ceathan nó cópar póca atá an. Piranha plans. Sure, then I get shelter yo, tambu agam. Well, sin é don fís an seo mé héin agus an bog bíide an seo, go raibh míle maith agaibh as a bheith ag archa háirde, amór, slán.